Alor, kouma nou kone, nou som de zindistriel, e nou bizin prodwi nou kantite de valer pou lekonomi. Se enn bwason, se delo, me kan nou donn sa prodwi de valer la, ena enn inpak. E kan nou get linplikasion global, nou realize ki le prodwi ena enn inpak de lanvironnman. E nou touzour nou prone ki nou bizin form parti de la solution and not be part of the problem. Nou panse ki la responsabilite, se kwa? Se ki nou bizin etablir, fer sir ki, kan nou donn enn prodwi, nou kapav map le retour du produit, sirtou du packaging. Se sa le pli gro inpak. Kan nou konsom le prodwi, bizin ena enn direksion pou dir, ok, si packaging la, se bizin enn plas korek, pou ki linpak anvironnman pa negatif. Dan sa perspektiv la, nou pran 100% nou responsabilite, nou travay avek gouvernman, biensir noumem, pou nou gete kouma nou kapav, biensir, touzour ena trwa aspe. Enn, se reduce impact of plastic, setadir fer le packaging pli leze. Nou ena osi laspe de recycling, se reservi packaging la, enn fwa le prodwi la fini konsome, e biensir, reinvante, parski petet nou kapav fer enn nouvo fason de packaging ki kapav pa bizin osi plastik, ou mwins plastik, ou fer zero plastik. Me la kot nou ete, se sirtou linpak de resiklaz. E dan le resiklaz, le pli gro eleman ki manke, efektivman, pou fer lekonomi sirkiler roule, se lakoleksion. E lakoleksion devien telman pli fasil si le konsomater limem, enn fwa li fini konsom le prodwi, pran enn desizion sinp pou met le prodwi dan enn sime kot li kapav resikle fasilman, setadir dan so bin ou dan so plas de kolekt. Parski si ou pran enn zafer, ou zet li dan enn salte kot tou melanze, ou dan enn larivier ou kikpar, literalman, le economic cost pou rekiper sa plastik la enorm. Kapav 10 fwa, 100 fwa plis. Alor, ki nou, nou dir, nou travay an partenarya avek, e ki nou anvi fer avek sa proze de, nou travay avek Precious Plastics, ki apel le NGO ki donn nou le model, se dir ki plastik li presie, e nou fer enn sipor pou ki nou kapav demontre litilite di plastik, parski si nou kapav met sa an plas, e lerla nou kapav servi sa kouma enn education tool, parski se fundamentally atraver ledikasion, parski si le konsomater li edike, li realize ki plastik la ena enn valer, pa zet li, lerla nou fer enn bon travay. Alor, vwala poukwa nou dir, nou fully anvi met sa recycling hub la an plas, sa ki bien, e nou le mintnan itiliz sa kouma enn case study, kouma enn platform de demonstrasion ki le plastik, efektivman, e presie, ki nou plastik, par exanp, nou bouson, nou kapav reservi, e nou pou travay avek, biensir, le piblik an zeneral, me osi, kouma nou dir, avek, nou espere, le minister de ledikasion, pou nou kapav atir le maximum de zanfan, parski lezanfan, se lavenir, parski zot osi, se lezadilt de lavenir, le fitir. E si zot internalize, kouma nou dir, e zot realize ki sa, wi, sa bouson la, me pa bizin zet li la, parski nou kone li ena valer, li, se le meyer fason pou internaliz bann valer de resiklaz at the first stage. E si nou resi fer sa, e si nou resi rant dan enn sitiasion kot vreman le Morisien e le Morisienn pran le desizion ki zour zot fini manz, konsom so prodwi la, remet li dan so sak, gard li kikpar e met li dan sa plas kot li al zete la, me Moris pou vreman transforme. Mo swete nou kapav travay an partenarya, pou ki nou, nou pran nou responsabilite kom, finalman, le prodikter di prodwi, nou travay an kolaborasion vreman avek le konsomater, nou dir ansam, nou travay ansam pou fer sir ki Moris pa vinn mal prop, me kontign devlope. Zisteman, ou finn met enn laliny de prodiksion boutey lane dernier avek, eski ou finn fini fer enn bilan, eski lepiblik inn adere, parski zot inn abitie ar plastik? Wi, me nou pe trouve de plus en plus. Bon, le premie, se vreman, nou gagn enn respons enorm, sirtou avek petet lotelri o Nor Ekrar. Parski se kler ki deza bann lotel avek bann klian ki vinn deor, plus en plus, lotel deza, zot pa le trouv plastik dan lotel parski kliantel, dizon, etranze, petet zot gagn plis presion, nou trouve deor kouma lanvironnman pe gagn problem an Erop, et cetera, ki gagn tou kalite dezord akoz lanvironnman, bann sanzman klimatik. Alor, deza, nou gagn enn premie angouman avek, definitivman, le sekter otelri. Sa, se kler. Alor la, pou le moman, nou investi ankor plis. Par exanp, ena sertin lotel nou kone mintnan, zot fini ranplas tou zot boutey plastik avek, pou delo, avek delo glas. Sa, se enn gran, pou nou, enn gran sikse. E alor, very pozitif. Biensir, mintnan, avek de etiket, et cetera, si dan lamas piblik, zot pran sa vreman dan zot stride e zot tre konfian ki se enn bon investisman. Kan bann dernie boutey an plastik pou sorti, pou ena boukou prodwi, kan bann boutey la pou sorti, parski se enn bi sa. Erezman ou malerezman, ena enn realite ekonomik ki le plastik, dan sertin package, sirtou le package familial, le aktiel, ki nou apel sa le carbon footprint, li petet pli fasil ou pa lwin avek le glas, parski le plastik est plus léger. Alor, le logistic impact of plastic is less. Se pli leze. Sa vedir, bouz. Parski si ou pran enn gro boutey delo, ena fwa, le resiklaz e le pwa de la boutey bien lour. Alor, le kou di transpor devien tre for. Alor, la ki nou bizin vreman kler ki plastik pa pou kapav elimine. Nou kapav elimine sertin packages, me nou bizin travay kouma nou pe fer isi, dan la solision global pou asire ke la chaîne circulaire est créée pou ke kan sa plastik la, sa gro boutey 2 lit la, ki difisil pou enn boutey 2 lit, e sa le pli ekonomik osi. Alor, pou fami la, si pa pey kas an plis, li gagn dan so 2 lit, me lerla, li pe travay, biensir, internally, par exanp, isi, e osi avek le gouvernman, pou met enn sistem de kolekt pou evantielman nou kapav ferm le bouk. Ok, boutey plastik la, ena enn plas, e le konsomater limem, dan so fason de behave, inn sanze pou ki li pran so boutey plastik, li met li dan so bin, e otomatikman li rant dan enn sik de resiklaz, kot linpak anvironnmantal is minimized. And that is the best solution. Nou bizin vreman travay an kolaborasion pou dir, ok, le plastik, se enn realite parski lakalite di plastik, li leze, li etans, li proteksion kont biolozi, et cetera. Kapav fer enn bouson reservi, non, se enn valer ekonomik ki difisil ranplase. Me nou bizin konplimant li with the circular economy pou fer sir ki enn fwa li fini fer so primary use, li kapav rant dan enn simin efikas e ekonomik pou li revinn kouma enn boutey pou nou refer osi.